Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Hakule bwe ngwana mme metsotso ke mene le sekoto ka morao hora ya bo robonga. Momamedi momamedi a ratehang dumela hle ngwaneso. Lenaneo ke lenaneo la hao la makgulong a matala le tlang ho wena ka yona nako ena. Ka yona nako ena ke nako ya bohlokwa haholo ena bophelong ba hao. O seke wa fetwa ke lenaneo lena ho Lesedi FM. Mo teng ke tsamang le moruti Lefu Maine. Lenaneo la makgulong a matala. Ho sengwana ntumelle hle hore ke be moeti. Lapeng la hao ke be moeti koloing ya hao. Ke be moeti mosebetsing ko etele. Re bue ditaba tsa bohlokwa. Ako dumelle lenaneo lena ka Maqhubu a FM. Le kene lusiki-siki. Le fetise matshidiso a maholo. Motho ya motho o bolawa batho ba 17 ha se ntho e nyane. O bolawa batho ba 17 Afrika Borwa kaofela e tlameha hore e eme ho thule hore tu. Ho bolawa batho ba 17 ho etsa hore mmele ona o balehe. Ho bolawa batho ba 17 ho thothometsa mmele. Ho e mong le mong ya hlokahalletsweng. E mong le mong ya neng a boloka mafelong a beke a tlang ho boloka kajeno. Lefu la letsabeha kalo empa ke lenqosa le isang hae. Phephi. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Momamedi e motle. Ho na le taba eo ke kopang ho bua ka yona. Taba ena ke le ka e fumana sepoleseng. Ke taba e bohloko haholo. Pelo ya hao ha e utlwa taba ena e ka nna ya nyaroha. O tlo nkine le matsoho metsing. Ho na le lelapa le ileng la tlaleha sepoleseng. Mme lelapa lena le ka motseng wa Meqheleng. Lapa lena le ile la tlaleha hore le elellwa hore ho na le ntho e etsahalang lebitleng. Bitleng la e mong wa leloko. Ha sepolesa se ya mono sa fumana hore taba ena e tlalehwang ke nnete. Ho na le batho ba neng ba le teng lebitleng lena. Ka molao ba dumellwa hore ba ke ba etse diphuputso hona bitleng lena. Ha ba tjeka ba fumana hore lekese le neng le jere mofu le ile la hinwa. Ha ba bula lekese lena la mofu.
ba fumana hore mofu enwa a neng a robetse mono a iphumoletse kgaotswe matsoho a mabedi le hlooho matsoho ana mmoho le hlooho ena ha di a ka tsa fumanwa ka hara lekase motho e motho ke ntho e bohloko e be ka modimo ka thusa lelapa lena gore le fumana gore ke bomang hantlentle ba entseng jwalo re phela le batho ba kulang re phela nakong ya bohloko eo mang le mang a batlang ho etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang o nahane wena motho e motle o bolokile ngwana hao o bolokile mora hao bolokile moradi wa hao e be le hore batho ba tsoa bosiu ba ya lebitleng la ngwana hao ba ilo etsa sena se etsahetseng o lelapa lena re lla mmoho le lona ke ntho e bohloko a se kgetlo la pele ntho e ka reng ena e etsala ile a etsala le kamane ka Matjhabeng ke mona ka jeno e etsahala ka Meqheleng Ficksburg Modimo o santsane o re ratana Modimo o santsane o re utlwana ha re bua le wena Modimo o santsane o re utlwana ha re bua le wena Modimo o sa re ratana na Jehova leihlo la hao le santsane le re bonana na Jehova leihlo la hao le santsane le bona motho enwa ya bopilweng ka setshwantsho sa hao na Jehova ha re rapela na ntate o sa re utlwa na jo na re tlameile ho robala mabitleng ha re bolokile beng ka rona na ha o bolokile mmao o bolokile ntatao na o tlameile ho robala lebitleng mowa hore o dise setopo sa mmao o dise setopo sa ntatao mo re bolokang bafu ba rona teng na ho fihlile nako eo ka yona o tsamaileng hore ha o bolokile mmao ntatao kapa ngwanao o tsamaile wena o ile robala le ena mo mabitleng o dise setopo sena o dise lebitla lena ho etsahetseng ka phoofolo ena e bitswang motho ho etsahetseng ka phoofolo ena e bitswang motho re metsotsong e 15 hona jwale pele ho hora ya 10 mina thoko re lefifing le letsoletso le mofuteng o kgopho harabeke ena hona le monna ya o rileng ra bua le ena eo molekane wa hae a neng a hlophisitse batho hore ba mo qete ba mo tlose lefatsheng mosadi enwa ho ya ka moo monna enwa ileng a hlalosa taba ya hae ka teng a re tsatsi le leng o ile ba a hlwekisa ka tlung itse a hlwekisa a tjhentjha moo bethe e dulang teng a e beha festereng o re be hantle haufi le festere e tle re a tlang ho mo qeta a ske a sokola a ska e ba le bothata
a mo qetele hona teng moo festere a fumana bethe tjintjhi se fela se re lefifing le letsholetso le mofuteng o kgopo o na le moahisane ya o hloileng ha bohloko ya sa o batleng ya sa batleng le o bona katleho ya hao o na le motho o kileng wa tsamaya le yena tsela bophelong ba hao o hloile ha bohloko ha ona ntho eo a ho lakaletsang yona o na le motho ya hloileng ngwana hao ha bohloko ha batle le ho mmona o mo lakaletsa lefu ka dinako tsohle ngwana hao ha katleho e fihla e ba le rumo ho sera sena ngwaneno qabane le yena mme jwale le hloyane ha bohloko ha ra lona mona ho rena bokgopo bo bong bo makatsang e be le tla fihla Sione re ba kgethwa ha re yeng Sione wena o re utlwana le motho a theka o lata bokgopo o botlisa bophelong ba hao a theka o lata bokgopo botlisa bophelong ba hao wena o re reke jole le yena motho enwa a theolata bokgopo bo tibileng o re mmina thoko lefifi le letsholetso le mofuteng o kgopo ke bone maobanyana mona mohlankana o bolaile a boyfriend ya ex-girlfriend ya hae ke be jwalo re tlo utlwe ka pele o ntshwarele ka o phapha ka rananeo la makulong a matala monnena o bolaile boyfriend ya ex-girlfriend e bathong lefatshe le entse jwang maine khotso mofokeng wa ka ngwana chief nna ke kopa o thola Ntate Motau ngwana chief mofokeng Ntate Motau hey phoka a ke a hana man Ntate Motau ho etsahala dintho tse bohloko ha mofokeng wa ka Ntate Motau ngere ha ke palama ke phaphamala nanong lena hey jwale re tle re qale dintho ka leho bua maine bua mofokeng oba o seng ha ka jeno le nna o nqhuludise ehle ke qhuluditswe ke sefela ha se re le fifing le letso maine le mofuteng o kgopo Ntate Motau mfela sena ha o se mametse utlwa keletso ya sona amen ore momamedi wa tshebeletso ya lesedi o na le mofuta o kgopo mofuta o pelo e ntsho Ntate Motau mofuta o jwalo o teng mofuta o sena lerato mofuta o jwalo o teng mofuta o finekeleditsweng ka bokgopo mofuta o jwalo o teng mofuta o senang kgotso mofuta o jwalo o teng mofuta o thabiswang ke dikgapha mofuta o tsikinyetswang ke ha o bona mahlomola mofuta o jwalo o teng Ntate Motau lana le nna tshebeletsong ya lesedi momamedi ha ke tsebe o dula trateng sefeng o dula nomorong e feng empa o bua nnete le motseng wa haeno o teng mofuta o jwalo mofuta o kgopo Ntate Motau kakat fela sena ha se re le fifile le tshole mofuteng o kgopo haleluya a se a fosa ha o ka wa sheba diketsahalo tse etsahalang metseng ya rona me lenaneng lena o ile wa hula diketsahalo tse pedi tse tharo
Ntate Motaung ha re ka ra bulela mehala o senga ka jone re momamedi a ka re bolelle hore na motseng wa habo ho etsahetseng. Joe. Jale re tlabana le kutlwisiso e phethahetseng ya hore hona le mofuta o kgopo. Mofuta o kgopo. Mofuta o kgopo Ntate Motaung o teng ke utlwile ha o ntso o nka tse pedi tse tharo hore ye mong Ntate Motaung o ile a rerwa. Ai. A dulela fatshe a rerwa ha ba ha lokiswa le mmapa wa hore na o tla hlaselwa jwang ka nako efeng. Hallelujah. Hai. Empa letsoho la Modimo la hana ka bophelo ba hae. Maine. Moha wa Modimo wa kena dipakeng tsa hae le sera sa hae. Ntate Motaung bophelo ba Morena Jesu ba kena ba thibela ba hanela lefu a le monanarela. Mofuta o kgopo o teng momamedi, mofuta o kgopo o teng. Jale bohloko ba ona mofuta ona o ntso na le lebonyo. Mofuta ona o ntso tseba o tsheha. Ntate Motaung mofuta ona o ntso na le hatla. Mofuta ona o ntso tseba ho aka. Mofuta ona o ntso na le ditshepiso. Mofuta ona le leme la ona e ka re mahe a dinosi. Mofuta ona ha o bua Ntate Motaung o keke wa belaela letho. Empa ntho e buang e fapane le e leng pelong ya hae. Ntate Motaung mina thoko ena re lefifing le leso. Le mofuta wo kgopo. Maine. Mofuta o ka o tshellang tjhefu. Yaba wa dula wa o lebella ha o enwa kapo o eja. A o shebe a o lebelle ha makweba kgetheha molomong wa hao. A o shebe le ha o hlatsa. Ntate Motaung e re ha madi a tsobane jwale Ntate Motaung ke tjhefu e keneng ka hare ho wena. Maine. Ha tshwanetse a letsetse Ntate Motaung ambulance a ba dutse a o shebile. Modimo Ha lebelletse phefumoloho ya o qetela mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Ntate Motaung kena ka ra motse mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Kutlwa me mongare monna ka ha ka ba mpolella maemo a hae. Mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Amen and amen. Ntate Motaung ke bua nnete hore ho na le mofuta o kgopo. Batho e tla re ha bona ngwana ya na le dilemo tse pedi pollwana. Ai maine. A bona hore a ka ithusa ka ela mofuta o kgopo o teng. Ntate Motaung ho na le ngwana ile a bua pale ya hae o sale a o siana le dilemo tse 20. O qadile o repua kapa o betwa ana le dilemo tse 7. Maine. Wena ya re ha bua Ntate Motaung ya re ha bua jwetsa mai. Mai ya re o ska batla ka taba tsa leshano maloma o ha etsa letho. Ntate Motaung ke bua ka monna ya nang le dilemo tse 40 a nang le metso 5 a ileng a beta ngwana ena ka phetapeto. Ntate Motaung ke mofuta o kgopo. Mofuta a moha ngwana ena palesa. Mofuta o kgopo. Ntate Motaung mofuta o kgopo o teng. O ka o tshela maraba. Emehlano metsotso ona jwale mora maina hantle fela ka morao hora ya 10 me o tsebe re tla nne re le tsona jwalo gobane ka jone re batle re petetsana fela re ko fe sebaka mo fokeng e motle hore o tsamaye le tsona. Ntate Motaung ha o qeta o phatlalatsa nako eba ke kopa o koye leqhepeng Ntate Motaung la 500 500 mashome a nang le metso e supileng 547. Ntate Motaung a ke tsebe hore ebe kgokahano ka ho nna e otlolohile ka ha re na le maemo a lehodimo a batlang a tshuhile le moya o fokang ka sekgahla ka kata ntate o tla 547 re se re le bukeng ya diprofobia. moruti wa ka Diprofobia kgaolo ke ya 30. Ntate Motaung re sheba temana ya 10 le nang le metso e supileng Proverbs chapter 30 verse 14. Eba yona o e fumane sere. Re a ho yona 500
547 yona ha e tloa ntate Motaung e re verse 14 e bale moruti wa ka e re moloko o teng o menwa ka marumo o meno a mohlare a ka dithipa ho ja bahlomohi le ho ba fedisa lefatsheng lo ba fedisa lefatsheng ho fedisa le ba fumanehi ntate Motaung e ntshosa ha e re moloko o teng o menwa ka marumo jwale ntate Motaung ha eba hona le moloko o menwa ka marumo ne ke tla utlwa ha eba meno a bona Bibele ne a beile ka tsela e itseng empa jwale bua ka hore ntate Motaung meno a bona e ka re marumo haleluya ha ba ka ba o tshwara ba o hlafuna ntate Motaung bana ba hao molekano wa hao leloko la haeno metswalle ya hao e aparelwe ke dihlong e aparelwe ke bohloko hobane moloko ona mofuta ona ha o ka wa feta menong a ona o senya bokamoso ba hao o lematsa lelapa la hao o lematsa lelapa la heno ntate Motaung mofuta o kgopo o teng bukeng ya diprofobe ya hore moloko o jwalo kona le meno a ka marumo o meno a mohlahare a ka dithipa ke moloko o mobe ntate Motaung re tlo thusahala ka jeno lena obane hona le momamedi ya le maditsweng ke mofuta ona o kgopo ntate Motaung re khutlela sefeleng sa rona amen lefifile letso lefifing le letso le mofuteng oho ntate Motaung mathela bukeng ya Diketso chapter 2 verse 40 hona le ntho e re tshwanetseng re ke re phamise momamedi mathela ho yona ntate Motaung le qhepe lo tshwanetseng o ye ho lona ha se le qhepe le leng ho le ke kopa o ithulele fela ho 872 re tswa ho diprofobia 30 verse 14 jwale re ya ho Diketso re ho Diketso ntate Motaung chapter 2 le qhepe ke 872 re sheba temana ya 40 mashome a mane 872 momamedi ke ya ho yona mme re sheba temana ya 40 ntate maine ke hona teng mono 872 temana ya 40 re mme re ya temaneng ena e moruti ya kopang hore re tshware ya 40 ke nna ke fihla ho yona at isa ka ditaba tse ding tse ngata ke Petrose a ba kgothatsa a re ntate Motaung ipolokeng mofuteng ona o kgopo ntate Motaung Petrose wa ba bolella a ba pakela qetello ha ba tiselletsa o re dintho ke a di bona hai ntho tse le fetileng ho tsona ke di utlwile iketsetse molemona ipolokeng mofuteng ona o kgopo ntate Motaung mofuta ona o kgopo momamedi wa o tsiba iketsetse molemo ipoloke ske wa tsamaya le bona ske wa ja le bona lenanao la makgulong ha le re o ba hloye le re o ba rapelle empa ipoloke mofuteng ona o kgopo ntate Motaung ka jeno lena o sen re tswa ka dipili re utlwa hore hona le ya hlajilweng ka thipa ke motswalle wa hae ipolokeng mofuteng ona o kgopo hona le mo seng ha ka jeno lena ntate Motaung ka bomadimabe moya wa hae o tswile ha ambulance e tswa e mo isa bookelong o ile a nwa tjhefu jwaleng a ntsa le tameneng ipolokeng mofuteng ona ntate Motaung wana o kgopo hona le ausi hona jwale ntate Motaung o tlunya kokelo jalo ka ke bua le wena o maqiba o hlabilwe o entle jwale ha re tla dithong tsa hae tsa sesata moshanyana mohlankana o entse ntho e ratang ipoloke mofuteng
o na le mofuta o kgopo. ai man Ntate Motau moradi ena wa rona o na le bopaki ba ntho eo moshanyana ena mo entseng yona. ipolokeng Ipolokeng. mofuteng Ntate Motau ho na le mofuta o kgopo tshwanelang o utlwane le ona. oh Mofuta ona ha ke re o hloya ke re emella hole le ona. oh Ntate Motau ho na le mofuta o bolaileng tjhaba sa rona o re o fa bana dipompong athe ke di-drugs kapa dithethefatsi. Ipolokeng. mofuteng ona Mofuta ona o mobe Ntate Motau. o rekisa Mme o keke Ntate Motau. athe ka ha Oh! o kentse dithethefatsi Jwalo bona ngwana a sa rata mofuta o wa dipompo. athe ngwana o sa Bona ngwana. dithethefatsi Athe ngwana e se le lekgoba. bebele e a bua E re ipolokeng. ipolokeng Mofuteng ona. mofuteng ona O kgopo. o kgopo ah Ntate Motau mofuta o kgopo o teng. O sentseng dikgwebo tsa batho. Futa o kgopo o teng. Wa nka hamore, wa nka lebeitlile. Wa pshatla kgwebo ya meno le ntateno. A utswetswa tjhelete mme wa modimo, ntate wa modimo. A Timotsepua. Ke ena ya ntseng a khibulla. Ke ena ntseng a hilitsa. Ho na le mofuta o kgopo Ntate Motau. O na le mofuta o kgopo botsa moruti ke eo o kentse kholoro le purapera ya hae monna wa modimo kapa mosadi wa modimo. O ka mmotsena ha ona mofuta o jwalo kerekeng. yo a butle maine A ka mmotsena ebe ha tsebe mofuta o jwalo ha ke tsebe na le ka ba hlanka ba modimo a ke le emelle rona le nana o la makhulong a ke le kene official paging bohloko ke bona mofuta o kgopo o ntso kentse costume kentse sutu mofuta o kgopo o ntso kentse tai o tshwere bebele mofuta o kgopo o ntso phamisa matsore re a boka morena re ntse re thabela wena o sibina ka bokgopo. Ntate Motau ha sebini ka pelo e tlileng ho inehela ho modimo o sebina jalo a ntsana le di-hidden agenda sa hae. Ntate Motau mofuta o kgopo teng mosebetsing. metsotso e 14 hona jwale moruti ka morago hora ya 10 momamedi o mametse lenaneo la makhulong a matala e ra o le tjena he hana kwena e ntahlela mona he ke tle ke re Lesedi FM ke molelo ka phoka Ntate Motau o na le mofuta o kgopo, oh yes mofuta o mobe, hallelujah mofuta o inahanelang, maine mofuta o selfish, hey mofuta o nahanang batho ba bang ke property ya bona, mofuta o mobe, oh mofuta o kgopo. Mina thoko ena o re lefifing le letsoletso le mofuteng o kgopo. Ntate Motau ke bona serwalang kgwana sa makhulo se paruletsa se tloa KZN se ya Northwest. Ke bona se tloa Northwest se ya Limpopo tlase Thoyando. Ke bona se leale ya sepakapakeng se Tsorama Freistata se tloa se ya Kapa Botjhabela Kapa Bophirima. Ntate Motau serwalang kgwana sa makhulo o seng ha ka jeno lena ha se kena se re empaneng re fofonela mofuta o kgopo. Mofuta o kgopo Ntate Motau ke shebile nako mo e leng hona teng moruti wa ke a tshepa re tlo potela pele hobane yena ke tlotla ke e lahlela. amen Ke tshoa hore dithapo tsa hao di ka nna tsa tjha ka moo. ha re ya mabenkeleng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele motho e motle e re ke fe mofokeng wa ka sebaka ka kata maine Ntate Motau jwale re haba hore re lo le kwala nane o lena re le diketse. hallelujah
se re le mofuteng o kgopo ntate Motaung ke itse re phopholeditse di-province re ka ya Lesotho ra tloa hona mona bothabothe ra theohela Mokgotlong ai jwale ra ya ka Nqane re se re ya ka bo Mohalesuku re nyolohe re tle a re ke re Botswana re ye Mozambique re ye Angola ntate Motaung hohle mo momamedi a re mametseng a le teng ho na le mofuta o kgopo mofuta o pelo e ntse utlwa ntate Motaung mme mong le ntate mong ba bua mantswe yana ntate Motaung ba re hey ka dula le yena motho dilemo tse 30 ka etsa tsohle ka phethisisa ka motho ena ke mofuta o kgopo hona le ya lanka jeno o liswa kore mofuta o kgopo o mo rwakisa ka dinyatsi mme yena o entse tsohle ntate enwa o bapalla bananeng le bona ke a iputsana ba kgona jwang hore o tlo bitswa roll on roll on e thibela mofufutso kore ke mang ntate Motaung ya ka thabelang status sa hore ke roll on bolela motho enwa o tla ho wena ka mofufutso a ne lona ha le ithata ke tsebe ke mang ya ke buang le yena ya reng yena ke roll on ya mama ntate Motaung a se roll on fela o bitswa Sethiba Mate ntate Motaung ke ntho e bohloko haholo ntate Motaung a ke tsebe ke mang a thabelang title le a bitswa side chick a go utlwana mabitso a mabe jwang ntate yenwa monna yenwa ntate Motaung ya o pelo ya hae na le bokgopo ngwanena wa batho o robala hampe o rakua ke banana ngwanena wa batho o tsewa ke banana ba kobisa ka yena ntate Motaung ke moruti wa Mzanze ba khoyela skempe ha ba mmona ntate Motaung utlwe ba bua ba re yena ha re soka ba re mo etsa letho ona le ntate mong a nna hona jwale a re hona le mofuta o kgopo ke ntse ke re bana ke ba ka tlung ka mona ai maine mosadi eno patsoetsa mosadi eno ntate Motaung wa mphehela ai empa ke mofuta o kgopo moruti maine tlokwana ke mofuta o kgopo ke na le bana ba babedi ba o ke nkileng dilemo ke re ke ba maine Hathe bana ha sebaka mosadi ena o patile mohlala ya ntate Motaung wa tseba hona le mohlankileng ka utlwa Salomone a bua dintho tse ding tse makatsang ka motlo a bua hona bukeng ya diprofobea chapter 30 verse 18 a re ntho tse tharo di teng tse mohlollang a re hantle dinne re ke mohlala wa ntsusi bakeng sa lehodimo a re le mohlala wa noga lefikeng le mohlala wa sekepe mahareng a lewatle ha qeta re le mohlala wa monna mosadi ntatema o lla jalo hore he moruti maine ho na le mofuta o kgopo mosadi a njagisa thepa e senyana man ka ba hodisa bana ka etsa dintho kaofela o re se ke hona ke tswa utlwela le jwale ke utlwela ye mong a re nyao ana re wena o mo hudiseditse bana jwale ke nako ya hore a tlo ba lata mofuta o kgopo ntate Motaung monna yena ka nako tsohle o nahana o thola difese moruti maine e bue le nna la makgulong a tsebe ntate Motaung o fumana masopotso o re dintho ke difese a thenyana o thola mahemela moruti maine tlo maine yena o ntse nahana o thola first class a theha tsebe ntate Motaung mofuta o kgopo wa tseba morena Jesu tsatsi le leng momamedi wa tshebeletso ya lesedi kona le mantswe a kileng a bua efankgeding ya Johane temaneng kgaolong ya 16 temaneng ya 30 a nang le metso e meraro bibeleng ntate Motaung ha o e bala e re ke le bolelletse taba tse hore le be le khotso ho nna temana ya 34 re le tlaba le mahlomola lefatsheng le mpe le bete dipelo le tlaba le mahlomola lefatsheng le mpe le bete dipelo lempe le bete dipelo ntate Motaung ho na le mofuta momamedi ho na le mofuta o kgopo ka jeno lela ntate Motaung nna le wena
ka leihlo la moya re shebile bokamoso bo fedisitsweng ka baka la bokgopo. Ei, Go na le ngwana ya nnang ya re nkabe ke le hole, go na le mme ya ka reng nkabe ke le hole. Moramaine. Ntate Motaung, Bot ke shebile nako tshwanetse re kwa lenaneo lena. Go na metsotso le momamedi ya nnang ya reng ka jeno lena ke maemong ana ka baka la pelo e kgopo. mofuta Hey, o kgo. mofuta. Ntate Motaung, ha eba Bebele re mofuta, ho bolela hore ho na le mefuta e fapa-fapaneng ya batho. Wana re buang ka ona ka jeno ko kgopa momamedi re a o tshepisa ho na le mefuta e meng hape e mene e re tlaya ho yona lenaneo la makgulo. Ntate Motaung, ke mofuta ona wa kgopo. Moruti wa ka. Bohloko ba ona ko bokgopo ba bona. Nako tse ding e kaka ke mokha ka dihlohong tsa bona. Motho wa ba bua re yena o tloetsa ntho e itseng. O utlwa hore ke ketso ke polelo e fupereng bokgopo ka re ho yona. Ntate Motaung, ha re ha ba kwala lenaneo lena ke o kopa ka lebitso la Morena Jesu hore o ye leqhepeng la 973 ke batla re thuse momamedi re seke ra mo siya ka maqeba a bokgopo empaneng a thusahale. 973 973 momamedi o di ngole ditemana tsena fela le moruti maine ke tla mo kopa. Liza o re mametse a le ka mane ka London. 973 973 re epistolong ya Jakobo. o Jakobo. Yena Ntate Motaung ke ngwana bo Morena Jesu. Nako ha ne le tenne ke tla haqholla nalane ya hae. Empa jwale re se re le temaneng ya bobedi. Ha e tloa e re bana beso. 973 Jakobo chapter 1 verse 2. Bana beso leke le lekanye hobane ke thabo fela ha le hlahelwa ke meleko e mengata. Ntate Motaung, Jakobo sare ke a tseba dintho tse le hlahelang. Ke tseba mabote a dipelo, ke tseba tsenene e le hlaba ha keta hore bana beso le ke le lekanye hobane ke thabo fela ha le hlahelwa ke meleko. Ho na le momamedi ya mametseng naneo lena o di gapa hona jwale. Ntate Motaung e sale a ntsa nka tissue a ntsa iphumula ka yona rolo ya fela. Jakobo re le ke le lekanye hobane ke thabo fela ha le hlahelwa ke meleko e mengata. Ha keta temaneng ya boraro o re Ntate Motaung, le ntse le tseba hobane le kwa ha tumelo ya lona ho hlahisa mamello. meleko ena e hlaha tjena hore tumelo ya rona e tsekiso hodima mollo. Hallelujah. Ha keta hore mme mamello e ka kgona e phethehe tshebetsong ya yona. Eke Le tle le be ba phethehileng ba hodileng ruri ba ho sa hlokweng letho. Ntate Motaung, ha re kwala maneo lena momamedi wa tshebeletso ya lesedi a neng a mametse mofuta o kgopo mo entseng hampe. Ke kopa ke adime lentswe itse ha re bua ka taba ena a hetla morao a sheba dintho tse ileng tsa feta kapa ba le di-flashbacks. A hopola motho a kgopo na o mo entseng. Lentswe la Modimo le re ka hara maemo ao o ko lekanya hobane ke thabo fela hobane Ntate Motaung mahlomola a hona jwale a keke a lekanywa le kganya e tlang ho tla ntate ka lebitso la Morena Jesu. Re a leboha ntate. Amen. Amen and amen. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM.